أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin wal hadirat, sininna to malebbiki engkae hadir. Pada toha narampewe onnangnge panitiata bahwa materi ceramata iye wennie, yakni meraih ampunan Allah. Iya masahoroe pada riengkalinga pole ri hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda iyaro uleng Ramalang tabbagi tellu. Ya. 10 pertama itu adalah malam rahmah, wenni pammasena Puangnge. 10 malam kedua adalah malam maghfirah, wenni addampenna Puang Allah Ta'ala, dan ini kita sudah masuk di sini. Ya, kita sudah masuk di malam keempat, putaran kedua. Dan 10 malam terakhir adalah itqun minan nar, aleppekengnge pole ri paccallanna api ranakae. Makanya karena malam ini adalah termasuk malam maghfirah, ceramah kita judulnya adalah meraih ampunan Allah. To malebbiki engkae hadir. Ada ungkapan orang Arab yang berkata, "Al-insanu mahallul khata'i wan nisyan." Iyero rupa tauwe onronnai atassalangnge enrengnge atakkalupangnge. Saya ulangi. Iyero rupa tauwe onronnai atassalangnge nennia atakkalupangnge. Ya. Jadi, kuengka tau pabbere jama, passempajang lima wettu, tiba-tiba melakukan dosa. Ya. Asalang maraja. Itu namanya manusiawi. Onronnai atassalangnge. Atau mungkin karena khilaf. Yang tidak manusiawi itu, akko nissenni dosa natuli nafugau, nafugau matteru-teru. Itu tidak manusiawi. Ya. Karena itu, to malebbiki engkae hadir, makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu bani Adam khata, wa khairu khata'ina at-tawwabun." Makkeda Nabitta, "Kullu bani Adam." Iya manenna ana eppona Nabi Adam, termasuk idi maneng, afa ana eppona mopaki Nabi Adam. Khata, fada engka maneng salana, fada engka maneng dosana, degaga pole ridi, degaga tassalana, dega dosana. Cuma biasa tauwe selalu merasa diri bersih. Selalu merasa diri suci, sammana degaga tassalanna, sammana dega dosana. Padahal semua kita ada. Engka maneng dosata. Tetapi makkeda Nabitta, "Wa khairu khatta'in at-tawwabun." Sikessi-kessinna to punnai atassalang, to punnai dosa, at-tawwabun, magatti toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Itulah orang yang terbaik, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itu, to malebbiki engkae hadir, sitongeng-tongenna kilalenna iye kehidupatta e, aja natabati ji egana allalengeng dosa wedding ifugau. Aja natabati, Pak. Mega ladde allalengenna ero dosae wedding rifugau. Ya. Semua organ tubuh kita ini, watakkaleta berpotensi maneng pegau dosa. Tacobani gare matatta e. Aja natakkada e. Aja memeng na matae. Majami je lona makkeda tae, ye mellanna je mataewe to madosana. Pekku carana tana makkeda te mellanna je mataewe to madosana. Iye, ape? Iyena mellang matae dessa fa nato majjulu mata makkatennini itingkani HP. Iya toni tingkana HP we, engka manenni koe maddufa-rufangnge. Iya. Na biasa apa kirita ceki pappesoi. Iya. Pak, utaneki jolo, Pak. Iyaro ko mitaki makkunrai makessing-kessing, apalagi ko makkensi-kensi, tafuji mofa ga mita? Pak, tafuji mofa mita? Dembo ga mette. Idi koe, Pak, tafuji mofa? Manyameng mofa tasedding? Hah? Manyameng mofa? Engkalinga ro, Bu. Manyameng mofa gare nasedding, tafuji mofa mita. Iya. De je nulle, Pak, de nulle wi. Ye mate ye we de nulle, de nalolongeng dosa. Pekkoge carana? Tommessuna jokka, de nirulle nirita nasaba sikoreki. Mate sedding, sikoreki. Yolota nonroi. Tolo cuku mamata talleppoki. Iya. Lo iritai. Magi, Pak? De nirita. Engka to makkeda rogiki. Awe. Makanya, Bu, we, kasi melo tulo kaya ku ibu-ibu, tapalagi ko anak malolo-lolo, we, tahang-tahang menni iyaro, ko messuki bukka iyaro, manyamengnge neta burane. Apa, termasuk ku Ramalang sitongeng-tongenna. De wisseng ya ero, de wisseng ko Sengkang, ko Sentral. Fede iyaro tette 5, fede nampa toni sifalu-palu iyaro makkunrai mammotoro. De sekadar aja naurusu. Awe. Bayangkan Pak, ko to messu, sijang 2 jang ko Sentral, na to lesu bola mammata cappu, appalanna puasa nampa ki lettu bola. Gara-gara iye matae. Makanya sekali lagi ibu-ibu, melo tuluka kasi tajampangi lalo, tajagai matanna iye maneng hiburan iyewe. Yekko de tajagai matanna, de mennaji puasana iye. Itu mata. Temu makkoto, oh, aja'na makkedae. Temue makkoto, maderri lalo iye temue we. Deni sedding esso wenni ibicara, ibicara, deni sedding ale makkeda dosa pole, tuli pegauki mappakkoro. Iya. Tuli to maccarita, maccarita, maggosip, deni sedding ale makkeda, "We, na dosa je pale ipegau iyae, iya temu iye." Iya. Lima makkoto, apalagi ko lima anak muda. Apa mega tu ero malemma tu ero anak muda mi waseng tanya tomatoa, apa kongka tomatoa toli kejeppu-jeppu mopai. Bahaya topa tu. Toli ka kafese-kafese anak muda mi waseng. Iya. Kaga je anak muda koe. Iya. Ajewe makkoto. Wah, mega senna, Pak. Fegini ro parentana Fuang de nifugau. Laranganna Puang Allah Ta'ala justru kita lakukan, semua menjadi dosa. Makanya saya katakan, iya matatte selama idi buranewe makessing mopi rita iyaro lawan jenisnya, maka potensi dosanya mata itu masih besar. Iyanaro nafatu-patuki sitongenna Puang Allah Ta'ala ki lalenna Korang malebbie, surah An-Nur ayat 30. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum." Ifodangngi Nabitta makkeda, "Eh Muhammad, fodangngi to mateppe uranewe, yaghuddu min absarihim, taro laloi najaga-jagai matanna, aja na tuli kajili-jili matanna." Itu perintahnya Allah di dalam Al-Quran, "Wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim." Taro iyaro buranewe najaki pakkitanna. "Wa yahfazuna furujahum." Sikenna iyaro mate sibawa yang kedua ini, makkeda Puang Allah Ta'ala, taro najagai matanna sibawa taro toi nafiara iyaro pakkakkasana. Iya. Itulah perintah Allah di dalam Al-Quran. Karena ini semua berpotensi malemma mopa pegau dosa. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sekali lagi saya ingin mengatakan, yetona yala asukkurukeng idi mancajiki umatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Magi, Pak? Egana allalengeng dosa wedding rifugau, ternyata mega to allaleng addampengenna Fuangnge. De naseddimi laleng addampenna Fuang Allah Ta'ala. Benne pada-pada pangulutta Nabi Adam, itu dalam sejarah yang masyhur, pangulutta Nabi Adam wettunna melakukan pelanggaran di dalam sorga, sisemmi nalanggar perintahna Puang Allah Ta'ala, itu diturunkan, dikeluarkan dari sorga. Teppekki India. Berapa lama dalam sejarah nampai tarima tobatna Nabi Adam? Itu 300 tahun, Pak. 300 taung ifanonnona ki linoewe nampa itarima toba'na. Ya, akku idi 300 taung nampa itarima tobatta, ih, tafada salama, deni gaga. Iya. Iyanaro keuntungatta idi menjadi umatnya Rasulullah. Nabi Adam nanti tiba dalam sejarah itu, lettu menikki Bukit Arafah, ya, di Arafah namanya, Jabal Rahmah. Nanti di Jabal Rahmah 300 tahun, Nabi Adam berdoa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin." Itu diabadikan Allah dalam Al-Quran, doa Nabi Adam. "Rabbana zalamna," eh, kasi Puang, ugau bawangi kasi Puang aleku iya. "Zalamna anfusana," ugau bawang aleku, Pak. Nasaba sitongeng-tongenna itu ko pegauki dosa, Pak, dosa, Pak, igau bawang aleta. Kita menzalimi diri kita. "Zalamna anfusana wa illam taghfir lana." Eh, Puang, narekko de kasi taddampengekka, Puang, lanakunanna minal khasirin. Iyanatu tau masolang. Iyanatu tau macilaka. Iyanatu tau rogi, Puang. Itu doanya Nabi Adam. Barulah Allah menerima tobatnya. Tapi idi de. Kalau kita melakukan dosa, maka banyak jalur-jalur ampunan Allah yang bisa kita tempuh. Apa itu? Yang pertama, melalui ibadah kita. Melalui fakkasiwiatta. Ya. Ibadah apa yang bisa menjadi penggugur dosa? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "As-salawatul khams wal jum'atu ila jum'ati wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun ma bainahunna izajtatabatil kabair." Iyana keuntungatta idi, macca jumana Nabitta. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "As-salawatul khams." Iyatu sempajang lima wettue, antara seddi wettu sempajang sibawa wettu sempajang laingnge, ternyata itu mancaji fallolo dosa. Misalnya, onnangnge puraki massempajang mangeribi. Engka dosa rifegau pallawangenna mangeribi na issai. Ri wettu purata tettongeng sempajang issa onnangnge, yaddampengeng maneng sie dosana pallawangenna onnangnge mangeribi na issa. Itulah hebatnya salat kita, Pak. Puraki onnangnge tettongeng sempajang issa. Engka dosa ifegau lettu subue. Begitu kita bangkit salat subuh, tettokki ri subue pegau sempajang subue, yaddampengeng maneng si onnangnge dosa purae rifegau ri pallawangenna issae na subue. Ya. Subuh lettu loro, loro lettu assara, assara sampai berbalik lagi ke maghrib. Semua dosa yang kita lakukan ri pallawangenna wettu sempajangnge, yeni tettongeng si sempajangnge, talledda maneng si, terhapus maneng si ero sininna dosa-dosa purae rifegau. Bayangkan, Pak, lima kali sehari semalam, de gaga dosata monro sangadinna naddampengeng Puang Allah Ta'ala ri wettu sempajangnge. Makanya, engka hadis riwayat lain, narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Iyatu to pakkette'engngi sempajang lima wettunna, betul-betul istiqamah, patettongngi sempajang lima wettunna, pappadai engka salo ri yolona bolana." Engka salo ri yolona bolana. Magi naseng Nabitta, "Ekkalimawi siesso siwenni lokka cemme, kira-kira engka mopa ga carefana ki watakkalena." Itu kata Nabi. Ekkalima siesso siwenni nafaccingi alena, engka mopa ga carefana. Itulah gambarannya orang yang salat. Bu, Bu, ekka siaga ki cemme siesso siwenni? Ah, ekka dua mi? Manakka je ekka dua mi? Ah, sale tu kafang. Pagenna ekka lima. Makanya Nabitta akkalebarakenna to massempajang itu fada elona wekka lima siesso siwenni nafaccingi alena. Kira-kira engka mopa ga carefana. Begitulah kita, Pak. Massempajang lima wettuki. Iyaro dosa-dosae engkae rifegau ri pallawangenna sempajangnge, cappu karena wettu sempajatta. Ya. Itu sehari semalam. Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Al-jum'atu ila jum'ati." Leppai ro sempajang lima wettue, siminggu sie. Antara satu Jumat dengan Jumat berikutnya, mancaji te fallolo dosa iyaro sempajang Jumat paccappurengnge. Misalnya majjumaki biasa lebe'e. Siminggu iyaro rifegau dosae wehe, engka dosa rifugau. Iyana to massempajang Juma matu ko Jumai, sininna iyaro dosa rifegau ri pallawangenna onnangnge iye Jumae we. Talledda maneng si dosata. Itu selama satu minggu. Itu hebatnya to malebbi kengke hadir sempajatta. Sempajang lima wettu, sempajang Juma. Demi tu naweddikki makkeda, "Wah, akko mappakkitu fale tari tamba-tambai." Apa engka muatu, toli wettu-wettu muatu, tungke-tungke wettu, ya, dampengesi. Iya. Oh, ade nakkoro. Makkeda engka matu pole tassiminggu, he, tassiminggu ilappo, ifaddeppungeng. Iyana fura to majjuma, leppessi. Tari tambah-tambahi. Ade nappakkoro to malebbiking ki hadir, ya. Ya. Artinya, dosa-dosa yang kita betul-betul tidak sengaja lakukan. Ini kata-katai. Ya. Makanya, to malebbiking ki hadir, saya mau ingatkan kepada kita semua, jangan pernah menganggap enteng salat lima waktu. Aja lalo tacafa-cafa itu sempajang lima wattutta. Tidak hanya sekedar kewajibatta kita gugurkan dengan salat lima waktu, tidak hanya kita mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi sempajatta mancaji fallollo ri dosa-dosa engkewe tafugau. Ya. Wa Ramadan ila Ramadan, leppesi siminggue, ternyata masih ada jalur lain, apa itu? Wa Ramadan ila Ramadan. Antara satu Ramadan dengan Ramadan berikutnya, ini sudah satu tahun. Ramalatta taung riolo, sibawa ramalatta iya taungngewe. Yekko engka dosa ripegau ri pallawangenna ero 11 uleng, Ramadan tahun ini, ibadah-ibadah kita menjadi penghapus dosa selama satu tahun. Iya. Itulah sebabnya ada hadisnya Nabi. Siang hari di bulan Ramadan itu ampunan Allah, malam hari juga ampunan Allah. Makanya Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Nigi-nigi to mappuasangngi essona Ramalang karena teppe nennia Puang Allah Ta'ala bawa simata-mata nakkattai, "Ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Yaddampengngi dosa-dosana pura lebe'e. Itu siang hari. Di malam hari makkeda Nabitta, "Wa man qama lailatahu." Nigi-nigi to tettongengngi wenninna Ramalangnge nasaba sempajang tarawe, sempajang penni atau sempajang-sempajang sunna laing. Ya. Imanan wahtisaban. Karena teppe tiwii enrengnge Puang Allah Ta'ala nakkattai, "Ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Yaddampengeng toi sininna dosa-dosana. Jadi puasata mancaji addampeng, sempajang taraweta mancaji addampeng. Tidak ada waktu di bulan Ramadan ini kecuali ampunan Allah. Siangnya ampunan, malamnya ampunan Allah. Kalau begitu, to malebbiking ki hadir, logikanya, engka ompaga kira-kira dosa monro ko mappakkuihe? Semua terhapus dengan ibadah kita, to malebbiking ki hadir. Nah, itulah sebabnya, sitongeng-tongenna tu, iye matu ko pas macawe'ni leppe Ramalang, atau hari terakhir di bulan Ramadan, megana tu makkiring minal aizin wal faizin. Sitongeng-tongenna, siapa yang berhak mengatakan atau menerima minal aizin wal faizin itu? Hanya orang yang puasa di bulan Ramadan dan berdiri di malam hari tarawih. Nasaba iyamitu to mappuasangngi Ramalang, nennia tettongi sempajang tarawih mendapatkan ampunan Allah, dan itulah yang kembali dalam keadaan fitrah, suci di 1 Syawal. Hanya itu yang berhak menerima. Mega to iyaro, de nengka nappuasa, de nengka nattarawih, tapi alena fa yolo, mohon maaf lahir dan batin, minal aizin wal faizin do. Na de tu nengka mappuasa. Iko caramu minal aizin wal faizin, de nengka mattarawih. Iya. Yang berhak mendapatkan itu adalah orang-orang yang puasa di siang hari dan di malam hari tarawih. Makanya hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini jalur ampunan Allah bagi kita semua. Jangan sampai kita abaikan. Ya. Karena itu, to malebbiking ki hadir, cuman di dalam hadis ini engka cedde paccappurenna iyaro haddese makkeda Nabitta, "Izajtanabatil kabair." Kecuali yang tidak mendapatkan ampunan dengan salat lima waktu, tidak mendapatkan ampunan dengan salat Jumat, tidak mendapatkan ampunan dengan puasa di bulan Ramadan dan tarawih, izajtanabatil kabair adalah dosa-dosa besar. Iyatu dosa maloppoe de naulle talledda ko sempajammi. De naulle talledda nakko sempajang jumami, puasami, tarawemi, de. Bagaimana bisa menghapus dosa-dosa besar itu? Tega je termasuk dosa besar? Mappangaddi, minum minuman keras, mannarkoba, judi. Itu semua dosa-dosa besar. De nulle talledda bangsana yewe he nasaba sempajang. Tapi harus melalui betul-betul dengan tobat. Tobat tongeng-tongeng. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala ki lalenna Quran malebbi'e, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Sininna to masengngengngi alena to mateppe, tubu ilallah. Pada tobakki lao ri Puang Allah Ta'ala nasaba tobat tongeng-tongeng. Tobat tongeng-tongeng itu dengan dosa-dosa besar yang kita lakukan. Ya. Makanya to malebbiking ki hadir, melalui istighfar pun dosa-dosa besar itu sulit terampuni. Makanya dalam Al-Quran itu, Ulama membedakan antara istighfar dengan taubat. Dalam Al-Quran ada beberapa kali Allah nafasibawa iyaro perintah beristighfar dengan perintah bertobat. "Wa anistaghfirullah summa tubu ilaih." Nah, itu contohnya, ya. Saya kurang tahu persis di surah apa itu. "Wa anistaghfirullah summa tubu ilaih." Dan beristighfarlah kepada Allah, kemudian bertaubatlah. Ternyata beda itu antara istighfar dengan taubat. Istighfar itu untuk dosa-dosa kecil, tapi taubat itu adalah untuk dosa besar. Makanya, tobat itu ada tahapannya, to malebbiking ki hadir. Tahapanna iyaro tobat ko menurut anre gurutta, Profesor Doktor Kiai Haji Nasaruddin Umar, selayakna iyaro ko meloki tobakengngi dosa-dosata ri Puang Allah Ta'ala, ifammulaiwi nasaba cemme toba jolo. Engka yaseng cemme toba. Cemme toba ki fada cemme farellue. Iniakengngi cemme toba. Bahkan engka anre gurutta to fanrete makkeda, ri wettunna melo ibolo watakkalewe, iniakengngi makkeda, "E Fuang, pancajingekka iyewe cemmeku pallollo ri sininna dosa nafugau lanro aleku." Kalau begitu cara kita mandi tobat, makkeda anre gurutta to fanritewe, iyero sininna dosa-dosa nafegau'e watakkaleta, taddenne'i dosana sitaddennekeng we cemmeta. Sitaddennekeng we cemmewe ro dosa-dosana nafegau watakkale. Dosana temue, dosana matae, dosana doccilie, pokoknya dosana watakkaleta taddenne manengngi sitaddennekeng wena cemmeta. Itu mandi tobat. Lalu kemudian tahapan kedua adalah salat taubat dua rakaat. Massempajang tobaki dua rakang. Bahkan anre gurutta Kiai Haji Nasaruddin Umar, makkeda sitongeng-tongenna itu sikessi-kessinna, yekko to moto massempajang penni, fammulaiwi setiap sempajang pennitta nasaba sempajang toba jolo. Itu yang beliau ajarkan kepada kita. Ya, massempajang tobaki jolo dua rakang, nappa massempajang hajjaki atau massempajang tahajjuki. Ya. Di salat tobat itulah orang-orang yang betul-betul tongke, betul-betul toba ri sininna dosa-dosana, karena ero toba tellu syaratna. Nomor seddi syaratna toba e bagi dosa-dosa besar adalah penyesalan. Ya, itu syaratnya isesseke piale. Begitu kita sujud di sujud terakhir, teteskanlah air mata. Patetti we matatta, renungkangngi, mengngerangngi sininna dosa-dosa maloppota pura tafugau. Makkeda anre gurutta, orang yang bersujud, ya, mengingat dosa-dosanya, lalu menetes air matanya, maka matanya itulah tidak akan pernah tersentuh api neraka. Mata, saya ulangi, mata yang tidak akan tersentuh oleh api neraka adalah mata yang meneteskan air mata dengan penyesalan terhadap dosa-dosanya. Pura de' nagessawi api ranaka itu matae. Itu yang pertama. Yang kedua, syaratnya taubat itu adalah ada komitmen diri, ada pernyataan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pura de' na to melo pegau femeng ero dosa pura rifegau. Ah, iyaro yaseng toba. Jadi, ko tobakki lo ri Puangnge ri sininna dosata, isessekengngi ale. Yang kedua, yajja sappettui pura de'na nameloki pegaui. Bukan hanya kita memberikan pernyataan kepada Allah makkeda de'na to melo pegaui, tapi sininna iyaro laleng-lalenna weddingngi rifegau mo femeng dosai, ihentikan toi. Misalnya, aja na tuli maddepperi ero, ko misalnya tujjokkaki malledis, aja na tuli maddepperi ero onronna ladies e. Ye. Ko tujjokkaki mabboto, aja na tuli tewi sibawa ero jokka mabboto. Itu namanya komitmen diri. Aja sappettu de'na to melo pigaui. Yang ketiga, syaratnya tobat itu adalah mengganti dosa-dosa itu dengan kebaikan. Isellewi ero dosa pura rifegau, nasaba deceng maddufa-rufang, nasaba deceng maega. Ya. "Wa atbi'is sayyi'atil hasanati tamhuha." Isellewi ero dosaewe nasaba pangkokang madeceng. Iyanaro yaseng toba. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, napannessa Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korang malebbie, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innamat taubatu lilladzina ya'maluna su'a bijahalah, tsumma yatubuna min qarib." Iyana he toba itarimai. Alladzina ya'maluna su'a bijahalah. Iyanaritu tau engkewe pegau dosa karena atakkalufangenna. Tau pegau atassalang oleh karena de'na nafaisseng. Na iyakiya magai, "Summa yatubuna min qarib." Magatti melo addampeng, melo toba ri Puang Allah Ta'ala. Itulah tobat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye poppanna akkopi sakratul maut e, apalagi ko moni ni galagana nampe melo toba, tafada salama, de'ni gaga, de'na tabbukka addampenna Puangnge pada saat itu. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira inilah yang saya sampaikan pada kesempatan ini. Sekali lagi, tennafodo Puang Allah Ta'ala pada nawerekki kemampuan Pada nawerekki hidayah, mole yonnangnge laleng-laleng addampenna Fuangnge. Ya. Sekalipun de niakkata-katai, mello toba, mello addampeng lao ri Fuangnge, tetapi melalui dengan ibadah-ibadah kita itu tadi, insya Allah, naddampengeng Puang Allah Ta'ala sininna atassalatta. Kecuali tadi dengan dosa-dosa besar itu, musti yattongeng-tongengipi mellauwi addampengnge, mello tobae lao ri Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua, dan apa yang saya sampaikan ini menjadi pencerahan bagi kita, dan mudah-mudahan irulle mamalakengngi naweddikki matu messu ri pole ri lalenna iyewehe uleng Ramalangnge dengan membuka lembaran baru, buku catatan amal kita dalam keadaan kosong suci, dan dosa-dosa kita yang kita lakukan dalam catatan-catatan amal kita pun juga menjadi bersih karena Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengampuninya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.